Itini i niyaro' no mita ira kora Cawi' hananay ona 金埔部落. Ngahan itini wata makapahay kona niyaro'. Ma'araway no mita itini tona kacacinowasan nona nanom sa itini a masa'etal i sasifo' itini kora taporo. Sapakayni itini tona mafana'ay nira a sera i, sa ma'araw no mita itini kona masacepo'ay. Ano sowalen itini kora niyaro' i, o micangrayay to lotok, misi'ayaway tona riyar, mikalipiay itini tona cepolan a sacepo'. Sa oni ko sakakalofah nona salawacan, sa oni ko sakalalok no itini a salikaka, mitatoy tona cadiway ato na mitafokod, mihicay. Sa itini tona kasalafifii ato romi'ad a mifoting, matini ay ko saka'orip no itini a salikaka tangasa anini. Itini i kohkoh kira, tahira i Kiwit tayni macacepo'an. Ano icowa mikili, icowa kiso a tamdaw saan. I cacepo'an no taladaw a niyaro' kako saan, kapolitaan. Hay, cacepo'an saan. Matiraay. Icowa kiso saan kina itini i timol, itira Posong, cacepo'an kako saan. Cepo' niya taladaw saan. Kapolitaan kora niyaro' tora niya i Cawi' hananay. Ano kalingko to, icowa niyaro' kiso, ano saan ako ni 'amisay. O cacepo'an a niyaro', 就 cacepo'an 就是 ini 河口. Han, matiraay kora cepo' no niyam o misacawi'ay sa. Ona cepo' a niyaro' kami a, o hay. Itiya ho Cikafo'ok sa kiyami haw. Itini kira kiya malalooday kira. Ini kora pitomengan tora tamdaw i, tora 学校 niyan haw. Itiya ho saan haw na Cawi'. Masakang kona cacepo'an niyam kira haw. Micomod kora cimping tayni tora niyaro', itiya ho. Ta itini masamaanay ko demak nora kapah ato tora kaping. Itiya malalefolefo, matiraay ko demak nora Cawi', itiya ho nora tamdaw nora Cawi'. Ya romaroma saan, ya Kiwit ato ra roiso itiniay ho, cecayay ho kora niyaro' tamdaw itini itiya ho saan ya. Hay, Ciwkangan ira kiya malinaay niyam yo. Hay, itiniay kiya Ciwkangan ya malinaay niyam. Ya. Na'ay kami tini aw ko kalingadan saan tara i roma a niyaro' sa kiyami. Kiya, na itira i, na tora takaraway a lotok tora, malah kora Cilangasan hananay, hay, na matiya mahan, ya kora kaping tini. Ana'ay kako itini, itira kako kasatipan, tara kako, kakahatay ko sota' saan tara ko roma saan. Ya romaroma saan, ano pasa'amis cangra i, saka cowa tara holing i. Ya romaroma kira hay, kini Kiwit, adihay ko dongec mama saan, itira i Kiwit ko hecera niya romaroma saan. Ya saan niya, ini cacepo'an niya manga mato'asay tini saan. Maolah, adihay kora podaw kira. Na'ay tini ko fangcalay, caay han ko i riyar, ira ko podaw, ira ko kaenen. Malomanan tara i, tira mimalingat to kakahaday sota'. Saan kiya itiniay i cepo' saan ko mato'asay niyam. Sa itini, saan kiya na Cawi'. Kiya i cacepo'an i cepo' sato kiya tamdaw niya Cawi'. Ya itini tiya, ya mifotifoting. Nga'ay caay kiya itiniay saan o hay. Ya caay ka tara i Kiwit, i kohkoh, itira i holing i. O itini tini. Ay caay kami saan kiya mato'asay niyam, so'elin itini saan i. Mangko awaay niyam. Saan hanaw. No, o foting caay ka kaolahan niya itiniay. Niya Cawi' a tamdaw, ya cacepo'an. Hay. O maan awa, o omah sa, ci omah sa kami o Cawi' na, o matini, o apilipilisan ko omah no itini Cawi'. Matiraay, O foting ko, kan han ko foting, ma'orip to saan kiya mato'asay saan. Hana itini saan i Cawi' kora kapah ato ra mato'asay nora Cawi'. Ya limecedan no Cawi' saan awahay. Sa, awaay ko awaay kakaenen itini. Telem han, ato cekiw han, ato ko alaan saan. Hanaw caay piliyas kona misacawiay itini. So'elin, awa ko awaay no kakaenen no Cawi'. Tara han tara iraw i sifo', ira kora kanatal kami hay. En han ko, ya, adihay ko fidac, ya fidac na ano kakerahan no 5月到4月、6月, makerah kora hiya kira haw. Adihay ko kinaira nora hay, ya kanatal niya Cawi', fidac. Ya kamamangay hatini fidac kiyami. Hay. En han to pongki, en han. Ira to ko fidac. Awaay no Cawi'. O maamaan ano awa, cacay sokalingad i, kilim han ko kakaenen. Iraay to ko kakaenen no Cawi' a kakaenen. Sa, ra mato'asay sato niyam, caay kakahay miliyas to cacepo'an no na cacepo' hananay a talataw. Hay, talawadaw, talawadaw han mato'asay, talataw han wawa, talawadaw ko ngangan nira.